Na, mente juku jene. Chopol, ui hona chopol onda nen duare. Okoram sena jana? Ei! Chinam chike tene min gari. Ni do okoy? Kain lei tana, am do okoy mar kaje me? Kimi? Nanu are pim. Asan bani bana dana chitan be tingu kana duare. Are? Judi kana ben kachi. Ni okoy kaje maja? Ni nagin kiya tai do. Nagin kiya tai ya? An juka gari nita ni gayab jani ni nagin kiya tai ki. Am do kachi kam aye me jana kam sumjana ragam ragana. Rago ki ragana. Kated bana. Are nen hudin likan im kiya tai ye? Ai lalinye. Are jari yo. Aya mon bani. Giyo ka madai tana. Giyo ka madai tana am bureng lo tana hon lika lo tana. Endo china bai nam sama ragam ragam do kaji kam ayu me kam sapun jawa. War no kolom jhogora endo chilko ba angka do. Amin kajim tai kina do nen war kalam tai mitam tana. Ina te kai tai men kede men te ni kem kiya ki nen hudin likan hon giyo ka ada ke. Are kalang tai nam men tana char niriya nen do buru pe do. Ha? Orang kya tengah kedinya cinanya. Kedinya. Bike te leng seno mente kam seno jana mente unam kaji kida. Ente yang rago tin seno jana. Ading kaya nih. Okone madiana? Nitar ke jana. Nitar ke jana cuma. Baro ya ki nel teke mada kana. Iye wala ujo ini. Ini camera wala. Iya. Ate, am do camera wala chi. Ara re jeting tene. O, jeting tene. Iya, jeting tene. Kar do bani ko ine lo pura pundi ke ine lo atro. Ando nitara ne shooting chalu kene. Iya. Chikena bayani raga chi. Bayani kene. Kage. Batuli do kage. Baudi. Baudi ra. Part 3, part 4 chalu kene. Baudi ra riya? Iya. Pura pe kurumutu kene gati. Part 3, part 3. Acha thik mar shooting pa ini lel tana kuti part. Again, again, again. Mar, mar. Again. Iya, orang mesti. Again do ka, try again. Oh, try. Anya ma kaji kete gita ni do nyagu ke mene me. China mente chini hanpa returning jaga rakada. Ni do okoy? Kai ne lei tene? Am do okoy, ei, am okoy? Nenu waren kimi? Nipa kita. Ante nipa dua. Are, are, are. Nipa. Ni lantai. Alam lantai. Alam lantai mo. Alam lantai ya, ne. Cameraman to lantai ita apa ita ka. Iya. Apa kano? Mar, mar, now delete. Ka landa te ita apan kata ita. Delete, cha, bar delete. Chinain chike, giyo ka mada kede nen hon ke magu ke, ain nen wate chilke haro ali te milan datana.